Ya, inilah penampilan dari kelompok 2. Dan. Menulan ini nando mama Kui
Assalamualaikum pembuka kato. Waalaikumsalam taruhanyo. Salam tatuju pada kita. Kuda dia. Sekurga. Disusun jari nan tajambo. Sambah tatuju kanan kuaso. Gaganti siriah bicara. Tambilang di rumpun lanse. Tasisi di ruang lantai. Kami ko bilang sadonan dape. Nan tinggal untuk anan pandai. Anau kete sagonyo rape. Rape nan minta dirunduakan. Runduakan baa masuk banda. Kami ko kete jolong mandape. Kok sase tolong tunjukkan. Tunjukkan baa kanan banda. Si tawa tumbuh sarumpun. Sinan sampah patah-patah. Cie gawa baribu ampun. Kami bermain mudo mata. Kami nan bukan cadiak pandai. Ilmu di Tuhan tak simpanyo. Kok sentiang tolonglah bilai. Tandonya kita tak Carito balean pituah tuo nan tasabui. Tabarito saja dulunya. Risiko sambah kami tutui. Randai kamulai bacurito. Balai-balai lah bersimpang tiga sasimpang jalan kapacuan sasimpang jalan Oh!